To rest here now. Das könnten wir bestimmt, wir können aber auch einfach weitermachen. Hier zurück bei Tales of Arise, Beyond the Dawn. Im, naja, mehr oder weniger Abschlussspurt, kann man sagen. Willkommen zurück, Freunde. Wir sind noch ein paar. Ich wollte gerade sagen, noch. Ja. Dran, ein paar Sidequests abzuschließen, bevor wir dann mit der Hauptstory ins Ende gehen quasi. Da wird es schon Part 23 müsste das jetzt sein, wa? Schon ist überhaupt, Moment. Haben wir gerade so ein bisschen wenig vor. Moment kurz, ich mal kurz auf meine Liste gucken. Ach stimmt. Hä? Part 23, ja, ist okay. Gut. Wir gucken mal, ich denke, so ab Part 25 oder 26 werden wir mit der Hauptstory weitermachen. Mal schauen, wie viel ich so in drei Folgen hinkriege. Teller Geschirr zu verkaufen. Ich mal sehen, welcher Teil du an den Mann bringst. Alles klar, Mann, ich guck gerne um. Ich verwende nur Originalton aus Calaglia auf meine Waren. Das ist wirklich sehr schön. Dohalim? Oh. Du scheinst Augen auf den Kopf zu haben, ne? Tu das selbst. Ja, obschon ich gerade erst damit begonnen habe. Ich hoffe, eines Tages so herausragende Stücke zu fertigen wie diese. Töpferei ist wunderbar. Aha. Ja, jeder braucht ein Hobby, wa? Vor allem so zum täglichen Ausgleich. Du erwähntest was? Du erwähntest kalaglianischen Ton. Was für ein Wort. Spielt der verwendete Werkstoff tatsächlich eine so große Rolle? Normalerweise wird gegenüber Kunden nicht so viel verraten, aber für einen Töpfergefährten wie dich mache ich eine Ausnahme. Der Ton meiner Stücke nun enthält auch Zeugelteile. What? Oh nein, ich muss ja Zeugelsachen suchen. Fall des Töpfers. Apropos Zeugelsachen, ja, ich erinnere mich wieder. Ich wollte eigentlich letzte Folge bis diese hier was machen. You can make ceramic dishes all by yourself? Wow, Machen wir. Machen wir noch. Vorher muss ich ganz kurz was testen noch, bevor ich dann dahin gehe. Ja, sehr schön, genau das Richtige. Es gibt feinen Ton. Die Glasur des Stücks scheint mir auch anders zu sein als die mir bekannten Verfahren. Sicher besteht sie aus etwas Besonderem, oder? Wow, das ist echt ein Auge fürs Detail, wa? Glasur, so wie bei einer Torte? Fast. Eher wie eine Farbe oder Lackierung, aber fürs Töpfergut. Alles klar. Durch hohe Temperaturen nimmt die Glasur eine glasähnliche Textur auf der Oberfläche des Tons an, wodurch das Stück noch robuster wird. Gleichzeitig kann sie das Erscheinungsbild des Töpferguts vielfältig verwandeln. Die Glasur ist das Wasser, das Töpferei zum Leben erweckt. Ja, muss, glaube ich, schon irgendwie Interesse dafür haben, das zu verstehen. Und vor allem auch eine Leidenschaft, denke ich mal so. Besonders guten Ton findest du in den Schimmerfallwäldern, ne, nehme ich. Aha, müssen wir dort Ton suchen oder was? Being passionate about your hobbies is all well and good. Ja, der Ton macht die Musik, wa? Wird immer besser. So, belege uns dann noch eine Quest mit ihm. Wir gehen mal kurz ins Gefängnis hier. Wir will mal gucken, was hier eigentlich so abgeht. Ah, und für zweite Quest oder dritte Quest noch haben, sind die Materialien, die wir noch suchen müssen. Und dort, mal ganz kurz gucken, wo haben wir das jetzt? Was ist das Feldhandbuch? Was? C4. Ah, ist gar kein Bild mehr hier. Nee, warte mal. Gegnerinfo. Gigant. Grauenshüter, Gröseltier. Einzigartige. Volrun. Vor allem Level 100. Ja, der war einzigartig. Tatsächlich. Nee, warte mal. Was waren die hier? Also irgendwo, glaube ich, hier. Genau, Objekt zum Fallen lassen. Ne? Da steht, was die eigentlich so droppen würden. An denen kann man ja auch ablesen, welche von denen ich eigentlich platt machen müsste, um bestimmte Gegenstände zu bekommen. Die, die ich eigentlich bis zu der Folge noch offscreen sammeln wollte, ne? Okay. Gucken wir später kurz an. Ich glaube, ich bin jetzt egal wieder vorbeigeswitcht. Kann das sein? Verfluchter Rasinenwolf, der war es nicht. Ich glaube, es ist so ein Amokwolf und ein dunkler Mähnen noch, wa? Das heißt aber nur, der Amokwolf droppt das. Ja gut, der auch, aber ja. Lödland, Mausoleum im Dschungel. Okay, das wird auch gehen. Gut. This obsession. It is an unending quest for perfection. Indeed, the very essence of the path of a potter. Dohalim. Ach, Perfektion wird überbewertet, ganz ehrlich. Ich meine, wenn du perfekt wärst in irgendetwas, oder vor allem auch in allem, was machst du danach? Da wär's quasi vorbei, weil du schon perfekt bist. So, das haben wir noch gesehen. Okay, und weiter geht's. Und hier ist schon noch damals Elfens Rüstung. Also nicht die, die er jetzt gerade trägt, sondern die andere, die wir zu Beginn des Let's Plays hatten. I wonder if something happened. Hello. Sag mal, ich habe eine Bitte an dich. Hörst du sie mal an? Noch da, von der Information umgehen. Die Wut der Leute wegen der Spitzel von Familie verloren, fliegen einem Jahr nicht einfach. Silberschwerter haben persönliche Rachefeldzüge verboten, aber nicht alle sind damit einverstanden. Sinnlose Gewalt! Got it. Got it. Ein gefrorenes Herz auftauen. Der Wiederaufbau. Brecken's got Wenn damit natürlich Calaglia helfen können, why not? Oh, haben wir ja auch schon einen? Tatsächlich, wa? Tough with so much to worry about. Let's do what we can to lighten the Silver Sword's load. Was? Du warst früher Informant? Wir hatten keine Ahnung. Wir sind auf Bitten der Silberschwerter hier. Wir wollen ihnen nichts antun. Nee, alles cool. Stimmt, Calaglia war damals, das war ja richtig übel, ey. Weil sie der Näher untereinander auch verpfiffen haben, damit sie ein angenehmeres Leben haben. Du. Thanks. Das war halt wirklich das Spezielle, aber auch sehr geil an der ganzen Hauptstory, dass jedes Reich, obwohl die Danaer immer von den René unterdrückt wurden, hat jedes Reich seine eigenen Probleme oder wurde andersweitig unterdrückt auf eine eigene Art und Weise. Jedes Problem muss halt anders angehen. Das hatte was für sich tatsächlich. Obwohl die Sidequests dieselben waren vom Prinzip wie diese hier. Also quasi Personen anquatschen oder Materialien auftreiben, okay. Naja. Herr Spitzel? Darf ich fragen, warum du so aussiehst? Meine Eltern wurden beide abgeführt, nachdem sie jemand verraten hat. Ich habe sie seitdem nicht mehr gesehen. Hör mal, Schwesterherz, ich hasse Informationen genauso, aber ich glaube, Rache ihnen zu üben bringt auch nichts. Ja. Nein, auf keinen Fall. Wie könnte ich? Es ist nur, Gewalt würde nichts lösen. Thanks. Ja, der Zorn. Dein Zorn ist tief, teile mit mir. Oder so. Always good to be back in familiar territory. Und auch Vorsicht ist der Pfad zur dunklen Seite. Spitzeljäger, ich halte das hier falsch. Was soll so pfiffen? Ja. Ja, von dieser, weil ich es überlebt habe. Tja, es ist traurig, diesen gegenseitigen Hass zu erleben. Verstehe. Der Dank fürs nette Gespräch. Ja, war sehr nett. Die einen sind so, die anderen so. Cysloden. Wo habe ich hier in der Nähe einen Teleportpunkt? Ah ja. Ein Schnellreisepoint von mir aus. Was zur Hölle, was willst du? Es lag nicht, dass ich mit ihm reden wollte. Alle glauben, dass ich ein Spitzel war. Du. Das klingt übel, Mann. Du wirst ja das verdammt, was du gar nicht getan hast. Damn it. Genau, Mann. Die Leute geben vor, mit ihrer Jagd auf frühere Spitze für Gerechtigkeit zu sorgen, aber das stimmt doch gar nicht. Oh, I guess. Ja, bitte überzeug sie um meine Unschuld. Ja, wär cool von dir. Even though the Renan subjugation has ended, No one in town seems truly happy. Yeah. Ja. Vielleicht sollten wir auf die Renea zurückkommen. A year has passed, but they're still gloomy. I know it's not an easy thing to get over, but still. There must be something we can do. At least, I hope there is. Rinwell, ganz ehrlich, manchmal gibt es Situationen, wo man auch nichts machen kann. Das soll nicht unbedingt irgendwie pessimistisch oder ohne irgendwelche Empathie oder so klingen, aber es ist leider so. Zu versuchen, was zu unternehmen, ja, ist immer gut, aber bitte nicht einen so sehr zu Herzen nehmen, wenn es auch mal nicht klappt, ne? Das kann trotzdem passieren, die Truhe ist noch zu. Oh, this looks nice and tough. Ich habe das Gefühl, aber es ist nicht mehr so. Oh. Nee, nicht mehr. Ja, aber schon verpasst. Schade eigentlich. Di, du, du. I see. Jetzt ist es wohl anders, wie? Danke für diese Auskünfte. Jetzt weiß ich immer, was die Leute denken. Aber wir wissen immer noch nicht, was sie tun sollen. Stimmt, jede Seite betrachtet es anders. Es ist eine Zeit dauern, das Problem zu lösen. Es ist, wie du schon sagtest, die jahrhundertelange Unterdrückung der Irenäer hat tiefe Narben hinterlassen. Vielleicht gäbe es eine Möglichkeit, die Herzen der Leute zu öffnen. Prägon, du arbeitest sehr hart an einem wirklich schwierigen Problem, hä? Tja, so sieht's aus, Mann. That's right. Also trinken, das ist, können wir das nicht versuchen? Rinwell? Yeah. Ja, warum bringen wir nicht alle Erwachsenen in der Stadt zu einer Runde Drinks zusammen? Klar, alle besoffen machen, damit sie enthemmt sind und allen ihre Meinungen gegenseitig geigen, damit es erst recht zu einer Schlägerei, Keilerei, zum Krieg kommt, ist eine perfekte Idee. Selbst trinkt natürlich nichts, aber Erwachsene werden immer rätselig, wenn sie was getrunken haben, oder? Ich sag ja. Machen sie sich etwas lockerer. Ja, aber das kann schnell nach hinten losgehen. Was? Du hast recht. Alkohol kann ein gutes Mittel sein, um Leute zum Reden zu bringen. Vor allem der erste Teil des Satzes, Alkohol kann ein gutes Mittel sein. Yes. Aha. How about it? Mit Zutaten andere Erwachsene, ja, besoffen machen. Okay, okay. Ich glaube, jetzt habe ich alles gesehen im Spiel. Ja, oder es wird alles noch schlimmer. Aber hey, no risk, no fun, nicht wahr? Fire water to melt people's frozen hearts. I'd like us to join them on the day of the banquet as well. If everyone's drinking, won't fights break out? So Danke, what do Mann. they do? No way to get closer to someone than having a good rumble, I say. Ja, natürlich. You might be right. Maybe what Cyslodia Etwas Dampf ablassen. Warum nicht auf eine Arena richten oder so? needs right now is a way to release some pent-up pressure. Ja gut, ob das eine gute Idee ist, wir werden sehen, Leute. Dank euch kommt das Land wieder zu echtem Leben. Ich kann auch nicht genug danken. Ich hoffe, die Leute hier rücken zumindest etwas näher zusammen. Oder wie mein Vater sagen würde, reißen die Barrieren ihren Herzen ein. Du, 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 du. Ich habe auch die Idee, eine Statue von Zephyr zu errichten, aber ich dachte mir, was Nützliches für eure Reisen ist auch lieber. Eisenkraut, rotes Eisenkraut, Safran, roter Safran und Kohle. Kohle, Kohle, Kohle. Ja, so liebe ich Sidequests, ne? Ich meine, es ist trotzdem allgemein schon irgendwie lebendiger hier. So. Eine Quest mit Shionne, wie sieht's denn sonst so generell aus? Wir haben noch die Quests. Ja, aber könnte mal eine mit Shionne nochmal ansteuern. Willkommen, mögt ihr jetzt das frisches Brot? Hier bitte, probiert mal. Und du kennst sie? Wir haben mit den Leuten aus Calaglia vereinbart, dass wir sie auch hier backen und verkaufen dürfen. Huh. Oh? Donuts sind in Calaglia sehr beliebt, sie sind nur ausverkauft. Das ist diese syslotische Kälte schuld. Die Donuts werden hart und verlieren ihre himmlische Fluffigkeit. Well? Oh, Lass mit ihm reden, Papi. Bloß gütige Seelen geben, die für uns mit ihm reden. Got it. Ja, wenn es hier Leute gibt, die gütige Seelen sind, dann sind wir das. Wir machen ja alles. I'm amazed that Gladys's donuts have Warum ist der plötzlich in der Eiswüste? Spread all the way to Cyslodia. They've become a true Calaglian delicacy, haven't they? Imagine how great it'll be once we start getting the new kind made for Cyslodia. It'll be great, sure. But I'm a little worried about the effect it's going to have on our funds. Right. Sorry about that. So, noch schnell auslöschen. I shall ensure you survive this. Prepare to be sealed, O fleet of foot. Actually, that sounds more appropriate. Less talking, more doing. Dragon Swarm! Coming through! Tja, Leute, wer hören will, der muss fühlen. Und zwar Elfens Zorn. Oder Schwert, besser gesagt. This one's got your name on it! Action to action. So, how did you like my erupting impact? It's not over yet. Brace As the storm passes, my heart desires the moon and a cup. The act of putting one's feelings into words. This could be considered a conversation with one's very self. Wow, that's really thought-provoking. Huh, don't be fooled by the flowery language. He's just saying he wants a drink. I know it'll be fine, but always head. Aber ihr könnt ihr eigentlich mal die ganzen Dinger hier nehmen, ja? Die Elementarverteidigung. Ja, ich ist aber als Tank, der könnte auch nicht schaden, tatsächlich. Bisschen mehr Resistenz, die haben schon ein bisschen was. Gehen wir mal nach Shionne. Eisenkraut hat Shionne auch ein bisschen wenig. So. Wesentlich besser. Let the blazing sword get wet. I told you, don't worry Oh, der about schon wieder. Hey there! Slonische Donuts. Was ist denn? Sag uns was zu denen. Solche Schwierigkeiten, wa? Very nice. Vielleicht. Yes! Reveal Kumaden. Reveal was? Dann sind normalen Donuts. Aber Tag ist extra klebrig und fluffig. Sondern selbst in der Kälte von Cyslodia nie hart. Wow! Auch die Zutaten sind, um sie zu machen. Yes! Oh? Well? Yes! Natürlich haben wir sie schon, ne? Ist klar. Gut, ich meine, dass es natürlich bei der Quest von Shionne natürlich ums Essen geht, wegen ihn zu erwarten. Thank you. How about it? Thanks. Yeah. Yeah. Lass uns Donuts machen. Donuts, Donuts, machen wir jetzt Donuts, Donuts. Oh? Ja, was denn? Yes! Speise ist absolut göttlich. Yes! Ah, köstlich. Jetzt hat er Magenschmerzen. Oh weh, vom Kochen bin ich völlig ausgeholt, mir fällt nichts Gutes mehr ein. Seriously? Können auch aber was futtern, wäre eine Variante, oder? Huh? What happened to the other samples? Sorry, Rinwell. I may have eaten a few of them. But hear me out. I tried really hard Oh, to stop at hab ich three, noch was but vergessen? before I knew it, I'd had six. Even three would have been three Stimmt, warte mal, da war ja noch das vier. Die Frage ist, soll es mal riskieren? That's Wie stark soll das schon sein? Berühmte letzte Worte. Google looks tough, but I think we're game. I'll do my best. Glacial spear. Piercing ready! Lightning strike. A new melody. I'm going to need to use all the power of my Stay calm. I shall provide assistance. Let me show you what my art Leave the ensnared. Ja, ist nur ein bisschen tough. In a bind. Erstmal die Schwächen loswerden. Incineration wave! Ignite! You're mine! Here I come! Denied. Dragon swarm! That'll bring you down. Negative shape. Do it. Rinwell. Light burst forth. Radiant Genesis! I'll heal My you turn. all! Armor won't save you. Strike. My turn. Let me show you what my art can do! Rise and shine! Air pressure. Ups. In a bind. Blizzard bloom. Dragon swarm! Reload! Captivity. Annihilation! Incineration wave! Discharge. Ammo! First aid! Back into the fray. Dazzle! Annihilation! Radiant light. Radiant Regenerate. Forgive me. This is my Ups. Nee, die Schuld liegt ganz bei mir. You made me angry. That was a bad In a idea. bind. Their arts were in I'm ready. Benediction light. Far enough. It won't end like this. I'll take you all on. So, Shionne ist down, aber Duhani müsste ja auch ein Wiederweckungsauto drauf haben. Ding Dong! From beyond. Hold on to your art! Here I come! In an instant! Impact claw! From beyond. Imbue this vanquished soul with light. Dragon swarm! Resuscitation. Try this! Benediction light. Explosive ring! Meteor. Is that a healing art? It is. I can't ignore your pain. I'll try to be more careful. Blood. Rending you a bloody heart. Here's a healing art! Negative shape. Spirits within the soil. Watch yourself. I sense incredible power. Ja, sind ein bisschen kräftiger als vorher. Nice! Now I can keep at it. I didn't heal you just so you can get hurt again. I know. Ja, schon wieder. Not in your dreams! I couldn't make it in Arme Kizawa. Hallo, da bin ich wieder. In a bind. Not a chance! From beyond. Imbue this vanquished soul with light. Incineration wave! Resuscitation. Shine. Radiant light. Force of regeneration. Regeneration. Now you see what I can. You must be tired of healing me. I'm merely doing what I can to help. Glad you're on up. The enemy's on the road. We've got it where we want it. It's time to end this battle. All right. Now where was I? Eternal devastation! Lightning strike. A thrilling performance. Is this it? Don't give up! Alter, wenn der mal zulangt. No further. Ready! From beyond. Imbue this vanquished soul with light. Resuscitation. So, keine HP mehr. Ich denke mal, der Rest müsste eigentlich noch reichen, aber wenn jetzt gerade wieder noch Akku drauf ist. It looks like we made 'em mad. Shattering of pieces. Attack time. Rhapsody of darkness. Inferno crossing. Try harder! Rotating fire driver. Eternal devastation! Dragon swarm! Oder auch nicht. Obwohl ich jetzt gerade dachte, hey, wird einer locker reichen. Ja, komm, machen wir das Ding hier. You have to hold on. From beyond, imbue this vanquished soul with love. Resuscitation! You're ready for this corruption! I owe you one. Take this! Not on my watch! Can't get out of this! Stardust! Totally! In an instant! Impact Block! Vernichtet. I can't stop shaking. Der Blazing Sword. Let's keep moving. So, das muss sich aber gelohnt We haben should tend jetzt. to your arm first. Haben wir eine Astralblume. Also, was gelohnt hat, muss natürlich jeder für sich selber entscheiden, aber 2 Astralblumen, ja gut, 2 mehr Ding, also sprich 20 HP mehr. Ja. Ist schon irgendwie cool. Ja, ist cool, ne? Kann man wirklich so sagen. Wow, ist richtig cool. War im coolen Gebiet gewesen. Naja. Wir werden sehen. Rettet's überhaupt? Mal ganz kurz zu gucken. 158 insgesamt. Ja, doch. Das ist eine schöne Menge. So, sind wir gespannt. He did it! All right! Wir sind vorrätig auch einkaufen, deshalb kümmere ich mich um den Laden hier. Wir haben noch Kostproben für die beiden, also lassen sie bei dir. Ah, so viele, Mann, ja, das ist ja geil. Ja. Xion Dona-Bäckerin. Was? Okay. Und das Stadt kaufen. Yes. Du hast recht. Pelegion. Pelegion. I'm shocked that you voluntarily parted with the leftover dough. Wir haben eine Quest mit denen, super. Schließen wir erstmal noch die Quest mit Ding ab. Mit Shionne. Donuts, Shionne. Hey, give me some credit. I already put some aside for myself. There were still more left though, so I went along with Rinwell's idea. What? When was this? Figures. Nothing gets... Ja. Schweigsame Typen? So kriegen wir wohl nie nichts aus ihm raus. Du, du, du. Kann ich diesen Donut anbieten? Donut? Warum schenkst du ihn mir? Nö, eigentlich nicht. Okay, aber nur ein bisschen. Du hast recht, sind wirklich gut. That boy's anxiety. I used to be afraid of handing things to people. But it's different now. That boy's hand was warm. The food you cooked warmed it. And not just his hand, but his heart too. I hope you're right. Das hoffen wir alle. I realized something from this experience. Kids tend to take a liking to you, don't they? You think so? I think it's just because the donuts turned out well. At any rate, I'm glad that we were able to share Calaglia's specialty with more of the world, and that I could personally hand it to so many people. I didn't know human touch could be so warm. Yeah, that feeling of warmth really stays with you too. But anyway, I guess that's the end of our donut sharing. Speaking of which, I haven't even tried one yet. Don't worry, I saved some for you. Thanks. I'll try one right away. Man, that's tasty. Knowing how much effort you put into them makes them taste even sweeter. You might be exaggerating a bit. Still, I like seeing people so happy. That's one more recipe under my belt. Maybe next I should invite a lot of people over for a big dinner party. That's a great idea. I'll help you prepare when the time comes. I'll take you up on that offer. I'll have to practice making some delicious dishes until then. That way I'll be able to make and eat whatever I want, whenever I want. Talk about an ulterior motive. But it's good that you're able to touch so many people, both literally and figuratively. Shiones Quest. Those donuts you made were really good, Shion. I can understand why they made all those kids so happy. Thanks. Hey, Alphen? I was wondering, what if, and this is a pretty big if, what would you think if I said I wanted to open my own donut shop? Huh? Really? No, it's not that it's something I really want to do. It's just that I remembered something Rinwell said to me. She said, if you're going to sell donuts, I'm sure Alphen would be right there with you. She said that? Well, yeah. I guess she was right. Whatever you decide to do in life, I'll be there to support you and help in any way I can. Alphen, are you saying? But if we ever really open a store, I want to make and sell my own donuts too. Wait, Alphen? Oh, that's it. What if we made spicy donuts? Wouldn't those be the trendiest donuts ever? What? Are you crazy? Yuck! It's my store, so I'm only going to sell donuts that I think are good. In that case, I'll just have to make some spicy donuts that you think are good. You know, Alphen, you can be really stubborn when you want to be. I'm not the only one. So, what do you think? You gonna hire me at your donut shop? Well, I guess I can take your application under consideration. Die beiden, ey. Just one type of food allowed us to connect with so many people. And those connections led to even more. All the more reason for us to cherish each new bond we make. Sowieso, Freunde, sowieso. Gut, jetzt nochmal zurück zu den ganzen Quests hier, die wir noch offen haben. Also gibt hier natürlich noch zwei neue, spätestens eine Charakterquests. Haben wir auch schon mal nochmal eine mit Rinwell, noch eine mit Dohalim. Da sind wir aber eh gerne dabei mit Dohalim, deswegen mal sagen, nächste Folge gucken wir uns hier mal genauer um, wie es mit Dohalim so weitergeht, also mit seiner Charakterquest, dann machen wir hier noch sein und nachher sagen wir sogar direkt mit Rinwell weiter. Und ja, kann, glaube ich, so auch recht gut voran, weil ich frage mich gerade, ob ich bei Kisara eine vielleicht schon gemacht habe. Dass bei ihr so ist, dass ich halt nur eine jeweils triggern kann. Weil sonst glaube ich immer weiter gesehen haben, wa? Ansonsten haben wir die Dinger hier noch, Winkelpeitsche meine, Eiszapfen, ne, die müssen wir halt noch sammeln. So einen hochwertigen Ton, da sind wir mal gerade dabei. Also, das machen wir dann zu Beginn der nächsten Folge. Und dann würde ich sagen, Leute, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Dann hier unten. Bye, bye.